Omukoro ogu guhikirweho abeegi boona abatwire omu rutsiriko rw'okushaba n'okutunga amasakaramentu okumara ebiro bina kandi ruhendeire enyima abaziina n'abazaire baabo. Because we have very many people who are caring people, children who are not theirs. Ninkira kuha eky'okureeberaho kya ba father bashobora aine abaana abarengire runaana. Mbwenu shi ataija aze kuza aha DNA ati aba n'ab'owa ati n'ab'owa? Faaza ayorekire okukwatwaho arikugira ngu okwiha akavuyo k'okukyebeza abaana ninga shi DNA kutaahamu, abaana nibasiiba emitima ebehanikire na n'eby'eishomero tibakibikwata. Nibaba nibegyesa omu class omwana ari omuka especially these days we pray for you ebintu bibaire bingi nambwenu I don't know what will happen ku murataahe mwahikayo mwashanga abazaire basetingire DNA yaabo mukiretera omuzaire akagira ati omuri bashatu nyowe mbangye harimu omwe wenka ninga akagira ati omuri bashatu tinyinemu ou nyinemu mwena mugyende nyowe nabasigaho but that one should not worry you abazaire banyu tibaraze kuzayo. Ori Bwanamukuru wa Kashekuro Parish kandi ori Chairman wa Board ahabwa Saint John's SS Nyabwina, Rev. Faaza Adrian Benywanira arabwire abeegi okumanya ahu barikuruga bitari eby'okwetwara nk'abaaherize kare beitu bakuratire eky'okureeberaho ekya Yohaana Omubatiza. Now when you are here you are under formation it is not only excelling in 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 class but also learn more when they have been reading these co-curricular activities. These activities are, are here not for nothing. They have trained you to be good citizens and to serve God and his people. Kandi nitukira kugira misa at least emirundi nk'ebiri omu wiiki. Abaana nibashoma buri kasheeshe. Agarukire yaayehanangiriza abazaire okuyambaho aha kwegyesa abaana baabo engyesho nungi. Babatware omu maramizo, bababeere eky'okureeberaho kirungi kandi babayambe omu mishomo yaabo, babahabure kugira ngu amaka gaitu gagume gashugaine gaine amaani garugemu abaana barungi bahike aha ishomero bareke kuteganisa. To achieve in the world of academics, Amlinel, The situation in St. John's SS Nyabwina has shown that the reality in the dream is running fruitful. Na bwanyima, eishomero rikwasize abeegi abasingire abandi omu bigyezo bya siniya ya kana n'eya mukaaga ebiconco. We are proud of you. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.